I might have people to pray for me. I might have a wife to pray for me. But when it comes to mending, mnye umntu okwazi ukumngciba umntu, Moya Oyingcwele. Brokenness. Ndilivile izwi lakhe lisithi usondele kwabantliziyo zityumkileyo, kwabamoya waphukileyo. He is closer. He is closer. Amen. Let nothing in this world break you. Nothing in this world should break you. Sijikela ngabantu esibathandayo, sishiywa ngabantu esibathandayo, esibathembileyo. What matters is that if uThixo ukubumbile, akekho umuntu onokuqhekeza, akekho umuntu onokuqhekeza. Amen. Abantu ababunjwe nguThixo from brokenness. Yebazalwane bam, yebazalwane bam, ndiyamcela zintombi zase-SWRC, namhlanje ebusuku yophukani phambi kwakhe njengamafutha elabhastile. I-atmosphere yenu mayizala ivumba lenyembezi, mayizala ivumba lentliziyo, mayizala ivumba uthi, Thixo, uba ngaba nawe, uba undisikeleli, andinamsikeleli, uba undiphilisa, andinamphilisa, uba namntu ozandiphakamisa, andinaye, andinaye. Thema ndizokutsho nje kuni namhlanje, be found in the place of brokenness. Yophuka phambi koThixo, suba sisicwinana phambi koThixo, ufuna uyokhumsha phambi koThixo, ufuna uthetha kamandi phambi koThixo. A-a, a-a, uyayibhuda. Thixo akava mazwi namatshamba nezangotshe zakho ezimnandi. UThixo uva ukutyumka, uyiva intliziyo ingasukuyikhupha, ibethise ngomoya. Ngelo xesha uphila kakuhle, uzibuza umbuzo uba, Thixo, kungani abanye bephumelela kodwa mna izinto zam zimile? Ndihamba kakuhle phambi kwakho, ndiphila kakuhle phambi kwakho, kodwa ndiyaswela. Yophuka, yophuka, yophuka. Watsho uEzra wakudala wathi, mamelani, mayingabi izingubo zodwa enizikrazulayo phambi koThixo, krazulani iintliziyo zenu, uyakuliva. One of the strengths sikaYeremiya umprofethi, he was a weeping prophet, he was a broken prophet. Njengebe nje wayekhalaza esithi, linjengomlilo uvalele emathanjeni am izwi lakho, Thixo. He was a broken man. Oh, he was a broken man. Thandazo wam nawe ebusuku, qwabaza le ntliziyo yakho. Qwabaza le ntliziyo yakho, ilikhuni, igcwele amagama abantu, igcwele iworry, igcwele iregret, igcwele. Break it, break it, break it. Kukhalaza abantu bade bathi abantu, ngumntu otheni lo uhleli nje uyalila, umntu otheni uhleli nje uyazijula ijaji? Hey, you do not know where God took me from. You do not know where God is taking me. Enyanisweni andizanga nawe enkonzweni, ndize ndedwa, ndilande enyunywini, ndiye kukhulwini. Ayibonge iNkosi.